Welcome to Upyan. Yan guys, oh. May lugar sa Upyan guys. May tuktok nga buntod guys, oh. Tumumalaag diri guys. Pwede ra magsakyanan ni guys. Magkasulod ng sakyanan diri siya, oh. Guys, kita mo na guys. Tuktok nga buntod guys. Wala na gitirada sa hapon karon guys, ay sa Amerikano. Nga buntod guys, oh. Grabe ka tuktok. Grabe guys. Murag bulkan mayon guys, katuktok ning kon guys. Pundukan ni guys, oh. Ano guys? Super katuktok guys. Capacity nito guys, naitali lang ilalim na tong bundok na to guys. Tingnan nyo guys. Yan. Itong lugar nila guys, oh. Nindot kaya guys. Gusto mo mag-tour rin guys, pwede mo maligo rin sa pa guys. Tinggo po, bugnaw kailan sa pa rin guys. Ayan. Nagkarsada nila guys, raprod lang pero makarga sulan o kuan. Sakyanan. Yes, oh. Yan, grabe mga bundok dito guys, oh. Tingnan nyo guys. Super bundok talaga guys. Guys. Grabing bundok dito guys, oh. Oh, wow. Wow na wow guys. Ang bundok. Super tuktok.